ada konvoy lagi tapi agak berjauhan. Wah, ini keren banget busnya. Sumber Jaya guys. Guys, kita lagi pada dibubarin nih sama polisi di sana. Wah, dibubarin ya yang nonton. Pin kemana Pin? Yo pindah yuk. Dibubarin. Pindah dibubarin fatwa. Oke, kita pindah ke sini ya. Di sana dipindahin. Pada dipindahin guys, diusir sama polisi di sana karena mengganggu jalan. Kecil guys. Pada pindah. Pin, di sana kenapa Pin? Pindah? Pin? Ada polisi? Oh, iya dipindahin. Di sana diusir sama polisi guys. Iya, padahal ini hiburan murah meriah, tapi dipindahin sama polisi, diusir. Tapi kayaknya nggak bakalan dinyalain sih guys, karena di sana ada polisi. Kenceng guys. Kalau ini mah konvoy polisi. Pribadi. Om telat om. Keadaan aja lemah. Om, Mas Suryo om. Om telat om. Ya, keadaan. Nah, ini nih, dua lagi nih, ada kan nih? Sumber Jaya. Ah, om telat om. Om telat om. Ada dia takut sama polisi tuh. Di sana ada polisi guys, jadi nggak mau berani nyalain terolet. Oke guys, sampai di sini dulu videonya. Bye bye. Jangan lupa di like, di subscribe, dan di komen. Terima kasih. Sampai di sini dulu ya video kali ini. Dikarenakan di sininya jadi dicoba sampai sekian dulu. Jangan lupa ya di apa Bin? Like, Di subscribe subscribe, dan di komen ya, ya. agar channel ini semakin berkembang. Terima kasih.